Hey, önündeki adam acilen asayda çekil. Bak ne kadar şişmanlaştın. Hemen kilo vermelisin. Kesinlikle öyle. Eskiden zorlukla geçebiliyorduk. Şimdi ise tamamen yolu tıkıyorsun. Kendi işine bak. Bugün senin önünden asla geçmeyeceksin. O zaman senin günün sayılıyor. Kardeşler, ona vedalaşalım. Çocuğunuzun horlamasının nedeni adenoid büyümesidir. Büyümüş adenoidler burnun arkasındaki solunum yolunu tıkayarak hava akışını zorlaştırır. Bu durum hava akarken gürültülü akışa ve titreşime yol açar. Zaten adenoidlerini çıkardım, artık horlamayacaktır.